Wel, ni'n mynd i edrych ar y gair y bore yma. Y gair yn Rhufeiniaid 6. Yn Rhufeiniaid 6. Bydd y geiriau ar y sgrin. A byddai'n darllen Rhufeiniaid 6 i gyd, ond byddai ddim yn edrych ar pob ran, dim ond y ran ola mewn gwirionedd. So, Rhufeiniaid 6, adnod 1. Beth yntau sydd i'w ddweud? A dim i barhau mewn pechod mwyn i ras amlhau, ddim ar unrhyw gyfri. Pobl ydym a fi farw i bechod, sut y gallwn ni mwyach fyw ynddo? A ydych heb ddeall fod pawb ohonom a fedyddiwyd i Grist Iesu wedi'n bedyddio yw farwolaeth. Trwy'r bedydd hwn i farwolaeth fe'n claddwyd gydag ef, fel megis y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw mewn amlygiad o goniad y tad, y byddai un unnau gael byw ar wastad bywyd newydd. Oherwydd, os deithom ni yn un ag ef trwy farwolaeth ar lun ei farwolaeth ef, fe'n ceir hefyd yn un ag ef trwy atgyfodiad ar lun ei atgyfodiad ef. Fe wyddom fod yr hen ddynoliaeth oedd ynom wedi'i chroesoelio gydag ef, mwyn dirymmu'r corff pechadurus, ac yn cadw rhag bod mwyach yn geithion i bechod. Oherwydd mae'r sawl sydd wedi marw wedi'i ryddhau oddi wrth bechod. Ac os buom ni farw gyda Christ, yr ydym yn credu y cawn fyw gydag ef hefyd. A ninnau'n gwybod na fydd Christ, sydd wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn marw mwyach. Collodd marwolaeth ei harglwyddiaeth arno ef. Yn gymaint ag iddo farw, i bechod y bu farw, unwaith am byth. Yn gymaint ai fod yn fyw, i ddew yma'n byw. Felly, yr ydych chwythau eich cyfrif eich hunain fel rai sy'n farw i bechod, ond sy'n fyw i ddew yng Nghrist Iesu. Felly, nid yw pechod i dernasu yn eich corff marwol a'ch gorfodi i fyddhau i'w chwantau. Peidiwch ac ildio eich cyneddfau corfforol i bechod, i'w defnyddio i amcynion drwg. Yn hytrach, ildiwch eich hunain i ddew, yn rhai byw o blith y meirw, ac ildiwch eich cyneddfau iddo, i'w defnyddio i amcanion da. Nid chaiff pechod arglwyddiaethu arnoch, oherwydd nid ydych mwyaf dan deyrnasiad cyfraith, ond dan deyrnasiad gras. Ond beth sy'n dilyn? A ydym i ymroi i bechu, am nad ydym dan deyrnasiad cyfraith, ond dan deyrnasiad gras, ddim ar unrhyw gyfri. Ond nid ydych yn gwybod, os ydych yn eich ildio eich hunain ac efuddod ceithwas i rywun, mae ceithion ydych i'r sawl sy'n cael efuddod. Pryn bynnag ydych yn geithion i bechod, a marwolaeth yn dilyn, na'n geithion i efuddod a chyfiawnder yn dilyn. Ond diolch i Dduw, yr ydych chwi a fi'n geithion i bechod yn awr wedi rhoi efuddod calon i'r patrwn hwnnw o athrawiaeth y tryddodwyd chwi iddo. Cawsoch eich ryddhau oddi wrth bechod, ac eithoch yn geithion i gyfiawnder. Yr wyf yn arfer ym adroddion cyfarwydd o achos eich cyfyngiadau dynol chwi. Fel yr ildiasoch eich cyneddfau corfforol gynt i fod yn geithion i eflendid ac anghyfraith a phen rhyddid yn dilyn, felly ildiwch hwy yn awr i fod yn geithion i gyfiawnder a bywyd sanctaidd yn dilyn. Pan oeddech yn gaeth i bechod, yr oeddech yn rhydd oddi wrth gyfiawnder. Ond beth oedd ffrwyth y cyfnod hwnnw? Ond nid pethau sy'n codi cwilydd arnoch yn awr, oherwydd diwedd y pethau hyn yw marwolaeth. Ond yn awr yr ydych wedi eich ryddhau oddi wrth bechod, a'ch gwneud yn geithion i Dduw, ac y mae ffrwyth hwn yn eich meddiant, sef bywyd sanctaidd. Ar diwedd fydd bywyd tragwyddol. Y mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth, ond rhoi yn rhad y mae Duw,
rhoi bywyd tragwyddol yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Amen. Wel, mae sôn am elecsiwn, nag oes e? Mae sôn am elecsiwn, le mae rhaid i ni ddewis pwy ni'n mynd i bleidleisio amdano. Ydych chi wedi danto yn barod ar yr holl sôn am elecsiwn? Mae gallu bod eitha diflas. Mae e fwy nawr nag eriod fi'n credu. Bobl yn pigo ar gwendidau a beiau bobl eraill. Un plaid yn dyngos gwendid y blaid arall. Lle sôn am eu cryfderau nhw, pigo ar y blaid arall. Mae gallu bod yn ddiflas, ond dyna ni. A mae ni'n gallu bod yn apathetic tua'r peth. Ond nath John sôn yn y cwrdd gweddi, mae'n bwysig i ni fel Cristnogion i ystyried pwy ni'n mynd i bleidleisio amdano. So am ni wedi yn byd controversial, pa becso aron. Ond mae'n bwysig i ni ystyried ni gyfennig jyst troi y teledu off a twli'r pamffledi yn y bin. Mae'n bwysig i ni ystyried pwy ni'n mynd i bleidleisio amdano, pwy ni'n mynd i ddewis, a pwy ni'n moyn i lywodraethu drosto ni yn yr ardal hon a hefyd ym Mryden. Pwy ni'n mynd i ddewis. A lot o ddewisiadau gyda ni'n neud, yn gwrs e. Dewisiadau bach, dewisiadau mowr, fel teulu gyda'r plant nawr, mae dewisiadau mowr gyda rai nhw'n neud. Martha i fynd i coleg, pwy goleg i fynd beth i wneud, pwy gwrs i wneud. Ni'n gweld Eilis wedi dod gytra'r coleg, mae hi wedi dewis i fynd i Gaerdydd. Giem wedi dewis fynd i Exeter, mae'n gret gweld nhw yn datblygu. Ond mae rhaid wneud penderfyniadau, yn gwrs e. Dewisiadau. Beth ni'n mynd i wneud? Pwy bwnc ni'n mynd i wneud yn Tygau? Beth ni'n mynd i wneud lefel A? Pwy swydd ni'n mynd i wneud? Dewisiadau mowr. Fel eglwys, yn gwrs e, mae dewisiadau, opsiynau mowr gyda ni yn gwynebu ni. Pwy ni moyn i fod yn henuried. Mae reina yn ddewisiadau mowr. A ni'n gweddio bydd Duw yn ein harwen ni. Le ni'n mynd i fynd os ni'n gwerthu yr adeilad? Ble ni'n mynd i fynd? Pwy fath o adeilad? Oedden ni'n mynd i brynu? Oedden ni'n mynd i logi? Oedden ni'n mynd i fod yn dre? Oedden ni'n mynd i fod tu fas y dre? Ni'n dibynnu ar Dduw i'n harwen ni. Ond fel mae Aron wedi gweud sawl gwaith, mae'n bwysig gyda ni i chwilio ewyllus Duw hefyd. Nid yw'n gadael y pethau hyn i ddigwydd. Mae arno ni fod yn actif a chwilio beth yw ewyllus Duw. Wel, dywisiadau. Mae hen ffilm o'r enw Sliding Doors, sa'n siŵr os chi wedi gweld e, mae'r term yna nawr wedi dod mewn i iaith pob dydd bron y bod, Sliding Doors moment. Ffilm yw e, o 1998. Mae'n sôn am fenyw. Wel, mae dwy stori mewn un ffilm mewn modd. Mae'r fenyw yn un darn o'r stori, mae'n colli'r tren. Mae'n hwyr a mae'r drysau just yn cael wrth iddi gyrraedd y tren, a mae'n colli'r tren. A mae'r un rhan o'r stori'n dilyn y cymeriad hon a beth sy'n digwydd iddi hi. A wedyn mae'n fersiwn arall o'r stori, dyw'r drysau ddim yn cael. Mae'n dyla'r tren. A basically, mae un ffordd yn mynd le mae spoiler alert, bydwch ryndo. So fe'n werth weld y ffilm, really. Mae'n marw. Achos mae'n colli'r tren, o'r holl bethau yn y digwydd yn y diwedd mae'n marw, y fan yn bwrwdd i lawr. A wedyn mae'r fenyw sydd yn dyla'r tren, mae'n byw yn hapus am byth, rhywbeth fel la. Ond mae'n dangos opsiwn di-nod, rhywbeth di-nod rili, colli tren, ond mae'n dangos bod goblygiadau mawr. Ond mae dyn ni dim rhywbeth di-nod o gwbl heddi yn Rhufeiniaid 6. Mae gyda ni ddewis yn Rhufeiniaid 6. A dyw e ddim, fel wedys i'n rhywbeth di-nod o gwbl. Y dywisiadau sydd gyda ni yw pechod neu dduw. Pechod neu duw. Cyflog neu rhodd. Rhodd sydd yn rhad wrth dduw. Marwolaeth neu bywyd tragwyddol. Dyna'r dewis sydd gyda ni. Yna'r dewisiadau fwyaf pwysig sydd gyda ni. O'r holl dewisiadau sydd i gael. Duw neu phechod.
Y diwedd Rhufeiniaid 6 yn dangos bod ni'n bechaduriaid yn naturiol. Nid jyst bod ni'n euog o wneud drygioni, bod ni'n neud pethau'n ddrwg, bod angen gweud sori, o bod ni'n gaeth i bechod. Bod pechod yn teyrniasu drosto ni. I ni'n hollol gaeth i bechod. A rhaid ni gael ein rhyddhau o gaethiwed pechod. Nid jyst cael ein maddau, ond bod rhaid ni cael ein rhyddhau o bŵer pechod drosto ni. Fel Cristnogion, hyd yn oed fel Cristnogion, rai sydd wedi dod i gredu yn Iesu Grist, rai sydd wedi gofyn am fyddeiant, mae rhaid ni fynd trwy broses o sancteiddio, sanctification. Mae rhaid i bob Cristion weithio ar hwn, wrth mae Rhufeiniaid yn gweud. Nid jyst ni sy'n gwneud y gwaith, mae Duw yn helpu ni, Duw sy'n rhoi'r wyllus i ni, ond mae'r Beibl yn gweud bod yna gyfrifoldeb arno ni hefyd i wneud y gwaith. Ni'n darllen bod Duw wedi eich ryddhau chi oddi wrth bechod. Mae Duw yn helpu ni wneud. Y Duw sydd yn ryddhau ni, ond hefyd mae angen i ni i wneud y gwaith. I ni'n gaethweision i bechod. Dim ni sydd yn rheoli pechod, pechod sydd yn ein rheoli ni. Edrychwch ar adnod 20. Pan oeddech yn gaeth i bechod, a roeddech yn rhydd oddi wrth gyfiawnder. O'n i'n gaeth i bechod, o'n lliwio pob peth, y ffordd ni'n meddwl, y ffordd ni'n actio. A mae'n gweud, y Paul yn gweud wrth y Rhufeiniaid i gyd, nid y rai o chi oedd yn gaeth i bechod, pan oeddech chi gyd yn gaeth i bechod. I ni gyd yn ein stad naturiol ni yn gaeth i bechod. Mae'n gweud yn Rhufeiniaid 5 yn y bennod flaenorol. Daeth pechod yn adnod 12, pennod 5 adnod 12. Daeth pechod i'r byd trwy un dyn, a thrwy bechod farwolaeth, ac yn y modd hwn ymledodd marwolaeth i'r ddynolryw i gyd, yn gymaint i bawb bechu. I ni gyd wedi pechu, i ni gyd yn bechaduriaid, i ni gyd o'r munud ni'n cael ein geni yn gaethweision i bechod. Oherwydd pechod, i ni'n gweld pechod yn rhywbeth dymunol. Y pechod yn lliwio y ffordd ni'n biafio ac yn gweld. Yn lliwio ein hewyllus ni. Ni'n gweld pechod fel rhywbeth dymunol. Yn fwy dymunol na chyfiawnder, mae'n gweud, yn adnod 20. Pan roeddech yn gaeth i bechod, roeddech yn rhydd oddi wrth gyfiawnder. Oedd cyfiawnder ddim yn rhywbeth o'n i chwilio amdano. Oedd ddim yn lliwio yn bywydau ni i gyd. Oedd ddim yn beth dymunol i ni. Dim ond Duw sydd yn gallu yn ryddhau ni o gaethiwed yma, i weld bod cyfiawnder yn beth da. Ni'n hollol ddibynnol ar Dduw. Dduw sydd yn ryddhau ni. A mae dod yn Gristion ddim jyst yn ryddhau ni o bechod, i ryw rwle niwtral, le ni'n gallu ffloto rhwng pechod a Duw. Ond beth mae Paul yn gweud yw, wrth ddod yn Gristion, i ni dod yn gaethwas iddo ef, ni'n glynu i Dduw. Nawr mae'r caethweisiaeth yma, y slefri yma mae Paul yn sôn amdano, ddim yn disgrifio ni'n gwneud rhywbeth yn gros i'n ewyllus ni o gwbl. Sym meistr yn fforso ni'n gwneud rhywbeth sydd yn gros i'n ewyllus ni. Hyd yn oed pechod, os ni'n gaethwas i bechod, mae'n ewyllus ni yn gwneud beth ni eisiau gwneud. Ni'n pechu. Os ni'n dod yn Gristion, mae'n ewyllus ni yn gaethwas i Dduw. I ni'n gwneud pethau i ni eisiau gwneud, ni'n gwneud daioni, achos bod Duw yn feistr arno ni. I ni'n gwneud beth ni'n dymuno yn ôl ein calonnau ni. A ni'n gwybod hefyd taw, taw gwaith Duw yw y cyfan, fel wedes i, mae Rhufeiniaid 6 yn dysgu ni fod rhaid ni ddewis rhwng da neu ddrwg. Mae dewis gyda ni, mae cyfrifoldeb arno ni fel unigolion. Fel mae Pedr yn gweud yn 1:4-3 adnod 21, rhaid iddo droi wrth ddrwg a gwneud da, ceisio heddwch a'i ddilyn. Yn gallu bod eitha anodd i ddeall bod Duw yn rhoi'r ewyllus i ni, taw Duw sydd yn gwneud y gwaith, ac wrth edrych nôl, ni'n gwybod taw Duw sydd yn gwneud y cyfan. Ond hefyd, mae cyfrifoldeb yno ni i wneud e. Ni ddim i fod yn pasif o gwbl. Mae rhaid i ni i fyddhau. Mae enghreifftiau dyn ni fan hyn yn Rhufeiniaid 6. Mae
Duw yn gorchymyn ni i wneud, i fyddhau. Edrychwch ar adnod 11. Felly ar ydych chwythau, eich cyfrif eich hunain fel rai sy'n farw i bechod. I ni fod cyfri'n hunain, i fod ystyried, considro, i ni fod meddwl, ble i ni o flaen Duw. Beth yw ein sefyllfa ni? Ble i ni'n sefyll? Mae'n orchymyn i ni wneud rhywbeth. Mae rhaid i ni wneud rhywbeth, i feddwl am ein sefyllfa ni. Adnod 12. Felly nid yw pechod i dynasu yn eich corff marwol, a'ch gorfodi i fyddhau eich chwantau. Mae hwn yn orchymyn eto, felly mae e fwy orchymyn yn y Saesneg. Therefore, do not let sin reign in your mortal body. I ni ddim fod gadael i bechod i dynasu yn ein corff ni. Ni fod wneud rhywbeth amdano fe. Nid yw jyst gadael i pethau ddigwydd. Rhaid brwydro yn erbyn pechod a themptasiynau. Adnod 13. Peidiwch, mae gorchymyn, peidiwch a gildio eich cyneddfau corfforol, y rannau o'r corff yna. Peidiwch a gildio nhw i bechod i'w defnyddio i amcanion drwg. Yn hytrach, ildiwch eich hunain i Dduw. Yn rhai byw o blith y meirw, ac ildiwch eich cyneddfau iddo i'w defnyddio i amcanion da. Mae yna gyfrifoldeb arno ni. Mae yna waith i ni wneud. Y Duw yn ein gorchymyn ni i roi ein corff i wasanaeth Duw. Ni ddim fod yn pasif, jyst dibynnu ar Dduw. Ni fod wneud y gwaith, ni fod dilyn gorchmynion. Mae rhaid ni i fyddhau. Rhaid dewis rhwng drwg neu dda. Un ffordd neu llall. Mae rhaid ni frwydro. Fel mae Paul yn gweud yn 1 Timotheus 6. Ymdrech lew y ffydd a chymerfeddiant o'r bywyd tragwyddol. Fight the good fight of the faith. Rhaid i ni ymdrechu. Rhaid parhau yn yw fel Cristnogion. Dyna beth ni'n neud y bore yma, nid yw e? Gobeithio. Ni'n parhau yn yw. Ni'n dod yma i addoli, i gael cymdeithas gyda'n gilydd, i wrando ar air Duw, i lynu wrtho hef. I ni'n parhau yn yw drwy ein defosiynau ni, fel unigolion, fel teuluau, fel eglwys, yn y cod gweddi, yn y grwpiau cymdeithas. Pethau ni gyd yn helpu ni i barhau yn yw. Mae'r ewyllus yma, fel fi wedi gweud droion heddi, yn dod o Dduw, ond mae Duw dal yn galw ni i fyddhau. Philippiaid 2, adnodau 12-13. Gan hynny fy nghyfeillion annwyl, fel y buwch bob amser yn ifydd, felly yn awr, nid yn unig fel pe bawn yn bresennol, ond y fwy o lawer gan fy mod yn amsenol, gweithredwch mewn ofn a dychryn yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i chwi. O blegau Duw yw'r un sydd yn gweithio ynoch, i beri i chwi ewyllysio a gweithredu yw amcanion Dionys ef. Ni ffili eistedd ar y ffens. Ni ffili gwasanaethu 2 feistr, neu gynnu. Iesu'n gweud yn Mathew 6, adnod 24, ni all neb wasanaethu 2 feistr, oherwydd bydd unau'n cysau'r naill ac yn caru'r llall, neu yn deyrngar i'r naill ac yn dirmygu'r llall. Mae meistr gyda ni, os y'n ni'n licio fe neu pheidio. Pwy yw ein meistr ni? Yn gallu bod yn anodd neu gyfeu sôn am feistr ar ein bywyd ni. Ni'n licio meddwl yn y byd modern yma bod ni'n rhydd, ond mae meistr ar bob hun. Ni ddim yn licio meddwl am fod yn gaethwas unrhyw beth. Mae Paul hyd yn oed yn ymwybodol o hyn. Adnod 19, mae'n gweud yr wyf yn arfer ymadroddion cyfarwydd o achos eich cyfyngiadau dynol chwi. Mae'n gweud fi'n defnyddio'r darlun yma am gaethwas. Dyw ddim yn berffaith, ond fi'n trial wneud yn syml i chi. Dyw y darlun ddim yn berffaith, ond y gwir yw bod ni yn gaethwas i feistr. Oedden ni'n gaethwas i bechod neu'n gaethwas i Dduw y bore yma. Oedden ni yn gaethwas i'r gwir feistr, yr un sydd wedi'n creu ni, yr un sydd yn gallu'n arwen ni, un sydd ddim yn
chwipio neu'n gorfodi ni i wneud pethau'n gros ewyllus e. Mae bobl y byd ddim yn licio meddwl fel un, fel wedys i. Maen nhw'n licio dim reole, licio ryddid. Ond cofio un gweinidog neu pregethwr yn gweud am y gerddorfa. Os nag oes reolwr, os nag oes reole, os nag oes cyfansoddwr, os nag oes arweinydd y meistroli'r cyfan, so pawb yn ware fel maen nhw moyn, bydde fe'n mes ofnadw. Mae angen reole, angen meistr i wneud rhywbeth prydferth. A dyma sut mae Duw yn trefnu pethau ar ein cyfer ni. Adnodau 20 a unfed ar 20. Pan oedden chi yn gaeth i bechod, yr oeddech yn rhydd oddi wrth gyfiawnder. Ond beth oedd ffrwyth y cyfnod hwnnw? Ond nid pethau sy'n codi cwilydd arnoch yn awr, oherwydd diwedd y pethau hyn yw marwolaeth. Mae bod yn geithwas i bechod yn arwen at bechod. Beth yw y pethau hyn? Beth yw ffrwyth y pethau hyn? Galatiaid 5:19. Y mae gweithredoedd y cnawd yn amlwg, sef peteindra, amhurdeb, anlladrwydd, eilyn addoliaeth, dewiniaeth, cwiryla, cynnen, eiddigedd, lludio, ymgyprus, rwygo, ymleidio, cenfigeni, meddwi, cyfeddach a phethau tebyg. Dyma'r ffrwythau sy'n dod o fod yn geithwas i bechod. Efe dyma'r ffrwythau ni moyn yn y bywydau ni. A beth yw canlyniad y ffrwyth yma? Adnod 21 o Galatiaid 5. Yr wyf yn eich rybuddio fel y gwneithim o'r blaen. Na chaiff y rai sy'n gwneud y fath bethau etifeddu teyrnas Dduw. Fel mae Paul yn gweud yn adnod 23. Y mae pechod yn talu cyflog sef marwolaeth. Mae pechod yn tynnu oddi wrthyn ni. Mae'n tynnu o'n enaid ni. Fel ni'n mynd i'r gwaith wrth weithio, i ni blino, i ni roi o'n amser i fynd i'r gwaith. A ni'n gobeithio bod unrhyw dal i ni cael yn gwneud yn iawn am hyn. Ond mae pechod yn tynnu oddi wrthon ni. A cyflog pechod yw marwolaeth. Na beth yw pen draw pechod. Mae'n rhywbeth i ni'n heiddi, neu gwe, cyflog. So ni'n mynd i'r gwaith, wneud y gwaith fel ni'n gallu, cyflawni telerau y contract sydd gyda ni, i ni'n disgwyl cael cyflog am y gwaith. Mae'n rhywbeth i ni'n heiddi. A mae hyn hefyd yn wir am gyflog pechod. Mae'n rhywbeth i ni'n heiddi. O fel Cristnogion, adnod 22, ond yn awr, yr ydych wedi cael eich ryddau oddi wrth bechod, a'ch gwneud yn geithion i Dduw, ac y mae ffrwyth hyn yn eich meddiant, sef bywyd sanctaidd, a'r diwedd fydd bywyd tragwyddol. Mae un meistr yn talu cyflog, ond mae un meistr arall yn rhoi yn rhad. Mae Duw yn ein perchen ni. Fe sydd wedi creu ni, dyw e ddim arno ni unrhyw beth. Mewn un ffordd o gwbl. Mae Duw yn rhoi yn rhad ato ni. Mae'n atgoffa fi o un o hoff ymynau. Fi'n gwybod sef fi'n pregethu fi'n gweud, fi'n coto un o hoff ymynau fi, a mae bob un emyn yn wahanol, ond o'n yw un o hoff ymynau fi. Os do fi drwy'r anialwch, ryfedda fyth dy ras, am henau dilonyddwch rôl ganwaith golli'r mas. Y maglau wedi'i torri am trad yn gwbl rydd, os gwelir fi fel hynny tragwyddol foli a fydd. Ble o'n i'n gynt mewn magle, mewn chains, mewn trap, yn nawr ni'n hollol rydd, tragwyddol foli a fydd. Dyma'r Duw sydd gyda ni. Duw sy'n neud y gwaith i gyd. Chi'n cofio'r dyn ifanc yna, llywodraethwr ifanc yna o flaen Iesu yn Luc 18, Mathew 19. Mae'n dod at Iesu. Oedd cyfan gyda fe yn ermau'r byd. Oedd e'n ddyn ifanc, cyfoethog, parchus, crefyddol, the world at his feet. A mae'n dod at Iesu ac yn gofyn, beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Mae'r Iesu'n ateb, gwyddos dy gorchmynion, na odyneba, na ladd,
na ladrata, na cham dystolaetha, a'n drydeddad y dad a thfam. A mae dyn ifanc yn gweud, y Mathew 19, yr wyf wedi cadw rhain i gyd. Beth arall sydd eisiau? Oedd y dyn yma yn treol rhoi holl fydd yn ei weithredoedd ei hun. Beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol? Beth alla i wneud i fod yn iawn ge bron Duw? Pwy reole alla i ddilyn? Ond mae'n gweud yn Rhufeiniaid 6, adnod 23, taw y rodd oddi wrth Dduw yw iachawdwriaeth. I ni'n heiddi cyflog o farwolaeth, ond mae Duw yn ei ras yn rhoi i ni, y rodd orau eriod. Effesiaid 2, adnod 4. Ond gan môr gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd, a cham fod ei gariad tuag ato mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau, yn fyw gyda Christ, trwy ras yr ydych wedi'ch achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn, rodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb ymffrostio. Trwy ffydd yn unig, ni'n cael ein achub. Trwy rodd o ras Duw. Byd a dibynnu ar eich hunain. Wel, i gloeden, jyst edrych ar y pwyntiau yn fyr. Y pwynt cyntaf, yn naturiol, i ni gyd yn gaeth i bechod. Pechod sydd yn reoli drosto ni. Dim byd niwtral amdano fe. Neu ni'n dilyn pechod, neu ni yn dilyn Duw. Mae pob un yn bechadur angen achubiaeth. A ni ffili achub yn hunain. Dim ond Duw sydd yn gallu ein ryddau. Ni'n dibynnu yn llwyr arno ef. Mae sancteiddhad a bywyd tragwyddol yn rodd o Dduw. Mae'n hollol rad. Dim byd i ni'n gallu gwneud i heiddi fe. Mae Duw yn rhoi o'i ras arbennig i ni. A'r pwynt olaf yw bod angen i ni i ymateb ac i ddewis. Mae Duw yn gorchymyn i ni i ymateb ac i ddewis pwy yw ein meistr ni. Wel, ydyn ni wedi dewis i bwy i ni'n gwasanaethu y bore yma. Pwy yw ein meistr ni y bore yma? Er mwyn ei enw. Amen.